Tuh, Cok. Ingat lagi tuh. Kita dari kecil ya. Waktu malu tuh main ke rumah gua. Kita digeletakin aja. Tidur berendengan udah kayak sate. Ya iya ya. Bener ya, gue inget banget dulu emak gue main ke rumah lu ya. Kita kalau tidur tidur udah kayak ikan peda ya, berduaan aja. Udah hanya malu lupa makan di rumah gua. Nah, iya ya. Kadang lu sebelah kanan gua, kadang sebelah kiri gua tidurnya. Iya. Emang dari kecil kita ya. Assalamualaikum. Lah tiduran loh. Ayo. Lah, cocok cono. Woi, sini cok, main. Dan main yuk. Yuk, kancing-kancingan. Ikan. Lah, Mama. B. Gua lagi tidur tuh kata emak gua, lu pucak-pucak mata gua. Oh iya. Dia mah belum lahir. Belum, ya. Belum lahir. Oh. Sebaya. Yang kata muka gua digaruk aja. Iya. Iya. Kenapa emang lu dari kecil aja udah usil aja lu sampai sekarang Ya lu kecil usil lah. aja lu. Aduh. Nana sekolah, nana sekolah, yang anu cita-cita. Ya Allah, suaranya Bentak sampai banget bocah begini. suaranya sampai aduh, udah gua Assalamualaikum. Salah. Salam. Woi, saya lagi pada kumpul aja lu. Siapa ini? Iya, Bang. Aduh. Bang, duduk, Bang. Duduk, Bang, duduk, Bang. Aduh, lah Bang, kagak basah sekali kehujanan. Nah, gua Jalan. pakai payung gua. Kali kayak kuyup kena air hujan kagak basah. Ini begini modelnya baju, Bang, emang. Iya, biar enak. Nggak Ciri ada- khas ini. Oh, ciri khas itu. Oh, iya. Biar jadi begini enak tuh. Oh, iya. Iya. Enak. Aduh, ini dari mana nih? Gua mau main kemari sengaja iseng banget gua di rumah. Makanya saya juga tadi lagi mikirin main apaan ini ya. Nah, ini kita berempat pas banget ini. Nah. Cocok, Duren, Iya. Rudel. Iya. Nah, tuh gua bawa tuh. Oh, udah jadi ini mah. Main ginian, Jadi. Marian lu. Ini anu. Pakai duit kali ini. Nggak usah, Nggak usah pakai duit. Kalau duit itu namanya judi. Iya. Oh, iya. Ini mau buat iseng doang. Iya, benar. Baik. Oh. Udah dah. Baru Buset. beli Wanginya wangi. Gablok duit, Bang. Hah? Gablok duit. 4.000 doang. Oh, 4.000. Pengen minta sama cucu gua. Ah, saya udah nggak sabar ini. Oh iya dah. Ya, cepetan dah. Kocok dah. Bagiin dah udah. Tak potong. Kan kagak tuh. Potong. Tuh. Tuh. Saya Nih yang kalah jadi RT. Iya. Ya, jadi RT. Dari RT. Iya. Bang Cakra jadi lurah. Mau nggak? gua lurah. Emang lurah dia. Lurah Sepatan. Iya, mantan lurah. Iya, benar. Nih kalau yang kalah jadi RT. Kalau Iya. kalau RT ngocoknya biar lama ntar. Oh, Kalau iya. belum ada yang gantiin ngocok terus. Iya. Itu ngocok terus. Tapi Bang Cakra jangan curang. Iya. Agak. Lah, Lah ini gimana sih? lah kok banyak amat? Lah banyak amat ini, Bang. Gimana itu? Dua lagi. Berapa? Lu berapa tujuh? Ini enam, satu lagi Enam, nih. enam, enam, Lu berapa lu? Satu lagi. Oh. enam udah. Iya, tujuh berapa? tujuh. Kurang satu. Oh, Udah itu buat Udah, Bang Pak. Cakra berarti. iya. Iya udah. Ini apa jalan ini? 2-0. Ini ya? Iya. Oh, jalan. Tuh. Satu. Tado lo, lu makan di pencarian lo. Kereta keluar. Gua gede. Oh. Buset. Enam. Apa itu? Enam. Hah? 3, 3 sama 0. 3-0. Buset, apa didelengin bener. Pakai kacamata yang kelihatan udah Dulu, Weh, tar dulu. dulu gantian, diganti. Tuh. Weh, apaan, Apaan ini? Hah? Tuh kan Apaan ini, Mas? main. Enggak di mana. Tahu ngibulin mulu. Bener apa? Waduh, nggak ada kalau gitu mah terus dah. Mana sih? Maka. Oh no. Ayo, Cok. Jalan, Cok. Waduh. Oh, ada gua. Edel. Tuh, Cakra lewat. Mak. Eh, Gaple, gaple, gaple. Waduh, gaple. Nah, ini kita dari muda ya sampai tua masih main ginian aja. Tapi gimana lagi? Iya. Hanya nggak ada orang. Ini gue ngocok ini ya. Kan lu inget kepada main YouTube. Gua kan Ah. bagian tukang keker. Gua udah lama lu tukang keker nih. Tukang kekernya. Ya gue inget lah. Tuh si Coco tuh. Dikibulin mulu tuh sama si Cakra. Cakra tukang kibul. Iya, dia mah. Kibul, inget gak? Lagi tuh lo ngibulin. Enggak. Oh, udah nggak inget. Ya udah tua sih. Udah tua. Pantes. Cakra. Tuh. Nih. Tuh. Tuh. Tuh, Oh. Ah. lagi terus. Ada. Hah? Jalan. Tuh, Jangan salah nih. Ya, nih, tah. Oh, Lewat gua. Ya. Ayo. Ah. Buset, salah. Dari muda sampai tua masih salah aja. Ah, ayo dah. Berhenti lah. Ya, tinggal. Ini sendirian aja gua. Ya.